Lamsagu Kok Khorang ni Kokborok Koktwma wa angrok by baksa Suparna tini ni nangkukma ni Koktwma rok engka. Narendra Modi kok narangnai Maharashtra hastewa Omicron virus 200 ni slai kebang case ongjak abono karibo juda hastewa nukjagui tongo Omicron virus aboni bagaino kirijagui tongo joto borogro Belai no kiri masungsa partimung bumperi khorok noi thika te kebangma borogno sago dukhomanka Koktwma ni bisingti saimanka sangrong salni dipor jarani barota tamani jarawa Punjab hasteni Ludhiana kodo asomsa khorang kotor khlaiwi bumperkha aboni bagaino kodo tongnai te gana gini tongnai beba kirijagi khari thangbaikha abono karibo teibu saimanka IED mongoi bumperkha khnei partimung thaiwo khorok nei langma arika yagolo partimung thaiwo thangoi sogoikha naimo thangro Haino hai belai ni wana masungsa partimung partiu kha telemora bkhasteni dim colony no khoboi juda amsaiwa Koktwma angkha hati bromno mayong ni jalawo kluklaijak bolong ni mayong kuthung salbromno horsal nailia kame amsaiwa phaiwi noknukhong tei mane khunei subaiwi kalango strang salni horjarawo abo haikeno partimung partiu kha horkuthuk jarawo dim colony amsaiwa mayong kuthung phaiwi nukhong Chini subai kalangkha amsaini lokorok mayung kuthung phaimanugoi bolong bedek ni shebok rokno kokdug rohoroibo jorao phaigi sok phailia abo simia kame amsaini lokorok ni koksil samong bolong bedek ni shebok rokno kokdug rohoroibo kokdug tisaya paithago telemora bkhasteni SDPO Sonacharan Jamatia no Koktwma rohorjakha Indian Space Research Organization eba ISRO Grade 1 Scientist hanai najakha Naznin Yasmin bo angkha Assam hastenin Nagawon hangkorok khobjak chikon sakami amsaine bo Indian Space Research Organization no yapri roka kolokma lamni bagai Tini ni Kokborok Koktwma orono paika nirok soyo naitoni Kok Khorang